а, йоккха хила езаш яра. Бесса кхин а и хӀума йоца дела, и музей хила дог доха дела, музей аьлла ас, амма хӀара центр ю вай кӀеззиг ДегӀастанара цӀера йиъна хӀуманаш Ӏалашъян гӀерташ таханара са схьавиъна, хӀунда аьлча сан хӀорш хӀокхера мах бан бац, хӀорш сан дог, пах, валар, висар дерриг цхьаьна ду. ХӀорш сан ден мохкара ю, цундела ас Ӏалашйина, Дала мукъалахь вай Ӏалашдойла, шу Ӏалашдойла, вай бусалба уммат Ӏалашйойла. Ас хӀинца гойтур ерг а хӀокху бакъахьа агӀор суна куьйра ю, хӀара куьйра вай ДегӀастанара хилла ю, сан ненан ненан хилла ю хӀара. ХӀара куьйра Сухне бохуш зима отарехь яра, сан ненаваший бераш суна елла хӀара, сан хазахетийта, со хӀара хӀуманаш гулъеш лелаш волу дела. Деше санна, зӀе а йиллина, сан ненан нана суна хала дагайогӀу, цунна хазахетийта, нанина хазахетийта, дукха хазахетара. ХӀара сан я яц, ас лехчий карийна яц, хӀара бакъ вай цӀахь йина ю ДегӀастанахь. Амма цунна уллехьа хьуна ма гоккхий, вай наний ненаваший кӀант вуй, деваший кӀант яра. Сан хьуна ма го, хӀара мачта ю, лен ду-кх, вай лен олу, мачта ю. ХӀара мачта я лелийна йолу дела, цундела дукха безаман хеташ, ас Ӏалашйина ю. ХӀара шиъ, хӀара хӀокху чуьра, хӀокху чохь ю кхин цхьа хӀума. ХӀорш кхоъ а ю, хӀорш. ХӀара вайна хаа ма хаьара, хӀара куьрг чохь и алу керзах яккха, сов яккха лело пийсак ду хӀара. И чохь дечиг тесча, и дечигах хаза алу йолу, и алу кегая лело, амма бепиг наггахьа аркъал бертал доккхуш лелош ю. ХӀара бепиг тӀехь бода гондур а бина, бепиг до у ду. Амма хӀара гӀалакх ду. ХӀара гӀалакх бепиг детделлачу хенахьа, и цхьа зима цӀерг хьовзо хьалаайбе ма де хьуна, и цунна цхьа зима бос кхетийта лелош хӀорш вай цӀахь лелийна ю хӀорш, вай гергача лелийна. Вайгахь куьрк яра, и дӀаяккхарара цӀийно бахьана долуш дукха хӀуманаш яра вайгахь. ХӀара хьаса хӀокхахь йолу сайн ненан хилла чарх. Дуккха сийна туьтеш лелора, хӀара куьйгаций лелош яра, шира ю хӀара тайпана, 1930 шарчохь йина. ХӀара чарх синжар тайпа ю, намсой хилла а ю. ТӀаккха хӀокхунна уллехь шуна ма го, вайна бохча ду, хӀара сан наний бохча ду, шуна ма го. Чохь тайнаш ду, ва хӀара куьйгаца дина тукур ду, хӀара вайнех Сабар дас куьйгаций дина ду хӀара тукур. ХӀара эчиг тукур. Амма хӀара ара диъна ду, хӀара намсойра иццера диъна ду хӀара тукур. ХӀара шира тукурш ду вай хьалхалера тукурех. Шуна ма го. ХӀара йохана кхоьруш, ши парчара ас вовшах а хӀоьттина хала атта хьуна ма го. ХӀара гелний шун ду, дешкий шун ду хӀара. ХӀара шира ду хӀара. ХӀара Шакир Жабраил нанера ду хӀара. Сес бохуш, сес бохуш яра цуьнан нана, Дала гечдарга. Цара и гелнашна лелийна шун дара. Безаман и сан йиши майра а ву, вара, Дала гечдарга, и дӀакхелхина. Цо совгӀатан иштта сан вовшах детта аьлча делла ду хӀара суна. Шира ду, ДегӀастана диъна ду хӀара. ХӀара ДегӀастана яцахь суна мичахьара ю ца хаьа, амма ас вай культура министр Дикалога хеттара хӀара. Со ДегӀастана вахана волуш 2009-чу шарахь. ХӀунда аьлча ас элира, вайгахь кӀудал ю. ХӀара ДегӀастанара яцахь мичахьара ю ца хаьа, амма хӀокхунна хӀистори дац, амма суна хӀокху тӀехь диъ дог гуш ду, хьуна ма го, хьостамций тоьхна дича санна диъ дог ду хӀокху тӀехь.